Dit boerd is eins Nederlânsk, mar is fernield nei it Frysk. Mar is it eins wol fernieling? Nou ja, it is natuerlik wol leuk dat it yn Fryslân út is yn pleats fan uit. Mar stikken meitsje, dat moat je gewoan net dwaan. Ik fyn it wol moai. De minsken dy't Fries binne, dy tinke, ho, dit is moaier dan dat Hollânsk. Machtich, mar moai yn it Fries toch of net? In bytsje de taal in bytsje stimulearje. Foar my mei alles wol yn it Fries. Ja, it is wer in stikje fandalisme, hè? Rijkswaterstaat dy hat it net foar niks delset sa op dy manier. Wat soe jim derfan fine as it altyd sa wêze soe, dat al de ferkearsbuorden Fries wiene? Ik zou het wel grappig vinden. Kijk, ik zou het niet erg vinden, want ik kom hier vandaan. Maar als je uit Limburg of zo komt, dan snap ik wel dat je de weg niet meer kan vinden als alles in het Fries zou staan. Ik soe it prima fine. Meie se sich in bytsje oanpasse oan de Friezen. Ja, wol grappich, wol leuk. Ja, Fryslân, der binne meardere dingen op ferkearsbuorden Fries natuerlik. Dus ja, dat soe my niks útmeitsje. Ik denk dat als alle verkeersborden in het Fries gaan staan hier in Friesland, dat het hier een zootje wordt als de mensen uit andere provincies hier komen. De provinsje Fryslân hat oanjûn dat de buorden net yn it Frysk bliuwe kinne, omdat se foldwaan moatte oan it reglemint ferkearsregels en ferkearstekens. Fynsto it jammer dat de buorden net yn it Frysk bliuwe kinne? Lit it even witte.